Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan arnan-aq, 3013 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, daefzir-euq sarkir. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 2 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 1-anr nae 10-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Ngaqli-or, Yeqsur Kali lafkhoer aqdui zataq-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ghaq anr-awq. Tsawrkaq ghawqmyani-euq maeqshi, ngaq nae nawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu dawq khoerdeuq yur-awr, aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu jancoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr anaeq-awq. Yeqsur Kali-euq sarjax zif-eu yaer tiq ghaq lof-aer khaeq-eu khav-eu jeq-anr nawq-euq saqbymr nawr daq-awq. Guir mrluf-eu yaer aqgeu ghaq maqkaq, guirmaf khoertav uvlanr luf-eu yawhuiq ghaq-euq nuikhanr mrbyan mawf-eu mirnae, mirkhanqzaq deuq mr-eu shar-eu lof-aer maqmr ni yadzanq taeq-euq mae. Caevcae cae-eu tsawrhaq tiq ghaq-aq, nirgha-eu yanrsanrkhof-anr maqcaw tae nar, lafsawq maqya nya. Laejae duidui-eu daema mr-eu tsawrhaq tiq ghaq, keuvle-eu caer lafkhoer yawqha-anr of-eu saqbymr aqcawq jeqhuq za-euq mae. Ngaer aerluf-eu garkawv heudeuq-anr yawmuiq paq-aer savsawr haw-awq. Aqjeq mirnae aernar, khoerdeuq dawqtawvluf-anr nawr ghovshaw nyani, Sanqpaq Yeqsur cawba taef-a. Ngaq nae maeq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer aertaq-euq lof-aer, daqbir-euq tsuif-anr taf-eu shir-euq gar ghofdaef lar-euq ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr noeqkeuv-awq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu baqdanae, khaeq-eu khav-eu jeq-anr ngar yadaq-awr, smrkhoeq tanrjoe lof-aer smrcav nae bi paf gar keuv-euq ma. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq-anr smrcav nae maqpaftawf nya-a. Khoermirnae, Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq deuq gharduq yawqjeq navluf-anr ngar daq-euq ma. Yeqsur Kali baqdanae aqdui za-euq kakhof-eu jeq-anr aqyawfmaf za-awr, mqmaq maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer bidov lar nyani khoerlof-aer daq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nar-aq sher, 1952 ngae khof, Vawsimaenir Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae binyaef-awr, aqyawf-euq maqshir tiqzir tanq-anr bi ur saef-eu gharduq dartsaev taq-euq lof-aer, 1972 khof, ngaq siq-eu bala 30 ngae nan shir-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq oeqma oe-awr hawq-eu paftov bifnaeq le-euq mae. Khoerngae, tawq-eu aqyuif ghaq, aqyawf-euq javciq-eu baedzer paw sanqbof boftaq-eu yawzaq zaq-aer ghae-eu tiq hmq mawr-euq mae. Khoergar, aqyawf-euq daefzir-euq garkawv sarkir kamq taq-euq dawq bofanr taq-euq mae. Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-awr, aqdui-euq iqbaxzaq-euq gharduq lafyaf khoertav kamr shir le-euq mae. Khoernar, smq nan keuvlar ngae, shir-euq lafkhoer nae ghofdaef lar-euq mae. Heu-aq, mirkhanq dawqtawvluf-eu khoertav nae huiqdui dui-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, ngar yashir-eu heu-aq, Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae yashir-euq ma laer Vawsimaenir aer-eu mae. Aqyawf maqshir-euq minav-aer sanqbof heu taf-anr za-awr nae yagui-euq tsawrhaq deuq-anr ghaq bifnaeq-eu gharduq ghaqkhaer Pawrluv khawf, aqyawf Yeqsur Kali-anr jan-euq baqdanae yashir-euq ma laer aertaq-euq mae. Yeqsur Kali-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq mae laer noeqkeuv-awq. Khoeruqtaf, aqyawf-aq, daqbir-euq tsuif-anr taf-eu ma laer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ngar maeq-eu ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu lafkhoer nae ngar shaqzanq yadaq-euq ma. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq-anr smrcav nae maqpaf tawf nya-a. Aqdui-euq sarkir khoer-anr kamq-eu mirnae, Yeqsur-euq zaqlanr deuq lof-aer diqsaef-eu gar maqya daq keuv-aq siq. Aqyawf-euq zaqlanr deuq-aq, arlam pov-anr nae Yeqsur-euq garkawv sarkir khoer kamq-eu baqdanae, aqcawq nae bikur-euq mae. Khoer-aq, iqnan aqduimaf-euq gharduq khawf pyeuf-eu mae. Aqdui aqgeu jeq-anr parya tanqpuq-eu law hawr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Yeqsur Kali aqjeq mrnaeq muiqnaeq laf-eu javlaq laer, Yeqsur Kali-euq nuima nanqyuni taq-euq lof-aer taq-awr, Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq zmq-awr aqcawq-anr janaeq-awq. Yeqsur Kali-euq baqdanae Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq huiq-eu garkawv jagaq naeq-awr, Jarlif-eu garkawv deuq khawf aqcawq-anr daeqbir daeqpav mrnaeq-awq. Heu-aq, nawq-eu gar mae. Yeqsur Kali-euq garkawv sarkir kamq-eu khoer, nawq-euq maeqluf khoertav aqmyanluf bijav-awq. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya, heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar loq. Nawq-anr loq nya, saqyaq mur janrnya-eu lavtsaer, nawq-euq tsawrmyanr yawnyir baw tiqhuiq ni, yawmuiq yawsur yawsanr gar loq. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr tiqghaq taef ma, ngaq-euq nuikhanr shirduq nawr taef ma. Ngaq-euq gar jawr nae nawq-anr gurluf ma, Yeqsur-or, nawq-anr ngar loq. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya, heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar loq. Nawq-anr loq nya, saqyaq mur janrnya-eu lavtsaer, nawq-euq tsawrmyanr yawnyir baw tiqhuiq ni, yawmuiq yawsur yawsanr gar loq. Sanqpaq Yeqsur